Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Ansari. Aijja Bormar mamala de Rohingyar niyair babote hotá solibo. Aijja lóti Rohingyar insaf niyailla ICJ, ICC edde Arjentinar adalotot mamala soler. Ar dáhotti Rohingyar uore zulum goijjé de ítara fura Bormar awam ókkolor uore yó zulum soler de tolla age zai hondilla samna ókkol gora foribo de íinor juab saibálla ART News channelot Britainotti broker Rehbar U Htun Khin ore dawot diya giyé, ziba onlineor duara añárar fúañti házir asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar studior mazé aiyéne sualor juab dibálla házir óiye de yíanolla beci beci cúkuriya. Onorareyó beca beci cúkuriya, aijja interview loi aiccó de yíanolla buli. Toi añárar ART News channelor torfótti ar awamor torfótti sual óiye de ki, zibá gelle 2 din age tuáñrar torfótti zibá niki Rohingya tanzim Brokor torfótti Zoom conference uggúa goijjó, íbar moksod ki? Foila cúruttu íbar moksud óiye de, ehón Bormar mazé ekkán Februarir 1 tarikor lóti militariye ana tengori bade bout political crisis soler, onora dehór, manúic ókkol marer, ar deki ehón íbar mazé añárar hodún case asé, kiyólla ere case or mazé Min Aung Hlaing or case ICC r mazé asé, añárar Argentina court or mazé asé, ICJ r mazé asé. Toi Argentina court or gán añára goijjí de yían eriya. Toi hoito saile ehón inor mazé reaction ki óit fare? Ar deki case in zettót Rohingyar case. Ehón Bormar tú deki zennúa NLD tú uggúa CRPH hoiyar, hoiyar uggúa zennúa banaiyé, íbattú yó ehón deki insaf fa foribo, hámaka military re deki, ki hoó, military re deki hámaka ze zulum ókkol gorer, ze maincóre marer ehón, manúic ókkolore guli loi maincór mogos niyalai farar, manúic ókkolore marer, military deki ehón manúic ókkolore zettót doromoro maramari cúru goijjé, hámaka military re añárattú deki accountable, accountable ore ki hoibo diya? Mane ítara goijjé de hosúri inolla ri. Military goijjé de hosúri inolla hámaka insaf fa foribo hoódde hotá ókkol neilé. Ar tolla buli íbar zettót ere añára Rohingyattu case ókkol asé, toi ar Bormar ere case or bútore ICJ r case yían beci interesting de age deki, NLD ttu Aung San Suu Kyi aiccíl, Aung San Suu Kyi aiccíl. Ehón deki íbaré de bon gorí felaiyé. Toi ín hondilla zait fare? Toi íbar mazé case ínottu Rohingyalla ekkán halot hondilla gom óit fare? Case ín dóro ói aibó, ar tolle case ínor halot hondilla óit fare? Añáralla yó ekkán yíanottu Rohingyalla yó ekkán deki situation hondilla óit fare hoódde yían discuss gora. Accá, accá. Toi ar matta deki ere decór bútottu yó duwá aiccíl, decór bútottu uggúa Thailand ottu KNU ttu uggúa aiccíl, uggúa deki Bormar miyala fua, Tin Za Shun Lei hoiyar uggúa aiccé, ar matta KNU ttu Ma Naw Min uggúa hoiyar añára dhahaiyí. Decór uggúa deki añára Tin Za Shun Lei hoiyar uggúa miyala fua decór bútottu Generation Z ottu dhahaiyí, ar uggúa deki Naw Min hoiyar dhahaiyí, tará yó deki ehón soler de íbar mazé hondilla deki íbar mazé muúntu ki óit fare, ar deki Rohingyar halot ki óit fare, hoódde endilla discussion ókkol goríballa, añárattu yían ekkán añára buzí fariballa añára Zoom conference íba gorá giyé de eriya. Ji, ji, ji. Zoom conference íbar mazé tuñí boyan ki di faijjó? Zoom conference íbar mazé añí hoiyí de ehón Rohingyattu, ehón foijjonto Rohingyar ongoing genocide, ehón foijjonto decór mazé 6 lak Rohingya asé, ítarar ehón halot beci nazuk. Ehón foijjonto age zen government aiccíl, NLD r government e zette zendilla goijjíl, ei situation endilla military ana teng asé óiye ódde, Rohingyare aito zaito no der, Rohingyare zulum, Rohingyare ki, ek farattu ek farat zaito no der, añárar hono citizenship or uore hotá kessú no hoór, ar deki ódde, mani deki ehón age zen dukkót ódde ek kurilla dukkót mazé asé, genocide hoódde íba aijjó solat asé, especially ehón deki, ki buli hoile, añárattu deki muúntu government, military zodi íba lamba táit fare, añáralla aró hora, añárare aró zulum gorit fare de, endilla, kiyólla buli hoile military íbaye añárare beca beci añárar maa boinaindore zettót haitté, zor goráiye, oinot mazé gura gura fuain mela diye, añárar boinain ókkolore, maa boinaindore beca beci ottisar goijjé de tálla, yíanor mazé añára beci dorot así, ar deki ehón international community ttu hotá hoile, yían important de ki, mute Bormar ehón halotor uore hotá no. Ruáingga hoóde koum ibá beci hótarar mazé asé, itarare no foóraibálla hámaka Ruáinggar hotá hoó foribó. Bormar ehón military coup, military coup hotá hoilé, military anaténg goijjé de hotá yián hoilé, Bormar Ruáinggar hotá hámaka ere gola foribó. Ruáinggar hálotor uore taráttu suk kúli saá foribó. Toi mute Bormar anaténg goijjé de yián sailé noóibo hoóde yiánore highlight gorá giyé. Ji, ji. Toi yare tuáñrar zibá niki giya Zoom conference are asé, yare asé, zibá Bormalla buli insani hókolla foilla nomainda accíl ibá yó lawyer, toi bade ar zon, Foli Hókotti zon lawyer dahá giyé. Toi lawyer itara ki hoiyé de? Gambiyattu hone yar ki mane, Gambiya? Ji, ji, Gambiyar torfóttu zibá niki ICJ lla lawyer giya goijjé, lawyer ibá yó dahá giyé. Toi itara ki hoiyé? Gambiyar ibáye hoódde ki ehón ICJ r case yián muúmikká zaibó, Aung San Suu Kyi re golai felailé yó, Chorching Suu re bon gorí felailé yó, kiyólla tará agent accíl de. Toi military aijjó hono kessú no leké case or babote, tará zodi case yiánor mazé cámil noór buli hoiyé, case or mazé muúmikká zai, case ziti zaibó, case or gá case zaibó. Toi tará aijjó foijjonto no leké, May mazé deki taráttu uggwá deadline asé, uggwá Bormáttu May r 23 tarikor mazé uggwá report diya foribó. Toi ibá denne no der, provisional measure or uore iriba. Ji, ji. Toi sairgán deki aiccé loiyaré, sairgán deki point loiyaré diyé de, giya order sairgán, zennán sairgán order loiyaré giya Japian Meng hoiyaré diyé. Toi yiánor babote taráttu 6 mace uggwá report diya foribó, ibá May mazé diya foribó. Toi yátolla buli report ibá denne no der, hondilla der hoódde yián saiyaré, ar deki, añára deki aró kessú buzí faijjum hoódde hotá yián hoiyé, ar deki case yián beci aró interesting óiye, ehón kiyólla buli hoiyé, ehón deki military ye deki beca beci genocide hoódde ibá military ye age foijjonto, Aung San Suu Kyi de 2016 mazé ana, 15 mazé ana aiccé de. Toi genocide hoódde case yián deki, genocide zottót hoór ibá deki, Aung San Suu Kyi no aibar age foijjonto Ruáinggar uore genocide, koum uggwá laine laine hótom gorór hoódde yián duniyaittú zana asé. Toi case yián óiye de genocide hoódde zennúa koum uggwáre laine laine hótom gorór hoór, e lainor, e yiánor uore uwa. Yátolla buli, ehón military r hálot ki óit fare, military ki gorit fare hoódde yián ekkán beci interesting hoódde hotá yián hoiyé. Toi deki Kentanaye hoiyé de ki buli hoilé, ehón Argentina mazé ze añára Brok ottu case ekkán file goijjí, yiánor mazé Min Aung Hlaing asé, military aró dhoóñr dhoóñr ókkol asé, Aung San Suu Kyi asé, toi bade president ókkol, agor president, NLD ttu accíl de president ino asé. Toi case yián deki ehón military r uore target beci óibo, kiyólla ehón zottót military power ot asé, yiánore target gora zaibo. Toi yián hoiyé, ar deki Thomas Kentanaye hoódde ki, toi Argentina case or mazé genocide, crimes against humanity, war crimes, tin yián asé uwa. Toi genocide or mazé automatic military agelóta cámil accíl de hísafe, ehón power or mazé asé, ehón zottót te aró zulum gora cúru goijjé Bormar mazé yó, case olla aró doro ói aibo. Ar te nize hoódde ki military ye age goijjíl de ín tar time ot, te 2008 ottu 2014 foijjonto special reporter accíl de hísafe te beca beci dekké military zulum goijjé de, e hálotor mazé e manúic ókkol beci icca military zulum goijjé de, maincór loi dola óil, te hoódde yián Argentina case olla military ye zulum gorér de ín ar Ruáingar gán de tóu automatic añáráttu banai asé, aró ki case gán 10 bosór óibo. Ar deki arekkán hotá ói giyé de ki buli hoilé Argentina gán óiye de genocide, war crimes, crimes against humanity, beggún loi zettót asé. Ar ehón deki ze military ye manúic ókkol Bormar mazé marer. Toi e case ín udda bolke cámil óiyaré doro óit fare hoódde hotá yiánoré hoiyé. Toi ze zibá niki ehón Bormar mazé hortal soler, hortal gorédde ibár mazé Generation Z asé, zibá niki beci karnama ókkol dahár. Ei Generation Z r ezzon zibá Ma Tinza Shuleng ye asé, ibár abokiyar ibáye hotá hoódde woktór mazé hortal gorédde ínor uzoró fúna zar, ere bondukor abas ókkol fúna zar de, ín dase bekkúne fúinne yó. Toi ibár nozoriya ki añárar uore de Bormar hortalor uore? Toi ibár nozoriya, ibár deki nozoriya ki buli hoilé, first thing, ibáye buzai de ki buli hoilé, Generation Z hoódde ehón ze young movement uggwá cúru goijjé Bormar mazé, ibá deki hono NLD re ainto saádde no, ibá hono Aung San Suu Kyi re ainto saádde no, ibá deki noiya Bormare 2008 or constitution ibáre báñgi fela foribó, ar ethnic group, including Rohingya, Rohingya foijjonto cámil táki, oinno minority koum, oinno diki minority gura gura koum ino cámil táa foribó. Ar diki beggúnor hók Bormar mazé asé de, fuainna fuainna faa foribó, noiya constitution ówa foribó, ar diki military hóde ba politicalor giyan mazé tái no faribó, politicalor role or mazé military tái no faribó hóde tará movement goré de ibáre buzáiye. Toi ehón diki onora hodúne dehí ba Generation Z or fuain ókkole Rohingyalla diki Rohingya hodúnore apologize gorér, tará no mate de yíanolla. Toi yátolla tará dahá zadde ehón añára bar kul diyo dehír, ibar hotát diyo dehír de ki buli hoilé Generation Z hóde ibáye Bormar situation bodolibálla military re ukkuare political role ot no táke fán, ar constitution ibáre báñgi felaibálla, ar movement ibá diki ze hálot dahá zar doromoro strong ói aiyér. Ar diki Generation Z or fuain ín diki oinno 80 anctor mazé adde ehón 2021 or mazé soler de ibálla beca beci forok dahá zar, ze protest ókkol soler onora dehíba, bout dikká tará different way strategy, ki hoibo hoile bout dhoilla dhoilla tará bafi bafi bout dikká karnama loiyaré tará gorí zadde yían dahá zar. Toi yátolla buli, yían zodi kamiyab ó, ekkán diki Bormar situation, Bormat asé de Rohingya óite oinno minority lla democracy zodi ebar uwa movement ibá zodi iriya, movement ibá zodi kamiyab ó buli hoile beggúnolla ekkán gom óibo buli endilla buzá zar, ibár hotá mozin. Toi ere ar zon zibá niki giya KNU ttí Nome U hoiyéne asé, íbaye hom abadi ókkolor babote mutaliba goijjé de dahá giyé, íbaye asól hoitó saiyé de ki? Íbaye hoitó sadde ehón NLD ttú uggwá CRPH hoiyaré neeli aiccé de onora dehíba, fakkát de, agagura ehón tará CRPH íbaye represent gorér uwa. NLD r manúic beggún de golai felaiyé, ódode ín óiye de hodún NLD r MP uwa. MP zettót ehón CRPH íbaye ehón military loi deki mukabela gorér de endilla halot ot iriya, hoitó sailé. Toi ehón tará deki bar kule Doctor Sasa hoiyar uggwá duñrer onora dehíba. Toi te deki Rohingyar uore bála dik kom, kiyólla añárar uore te age 6-7 bosór age ere UK r mazé panel or mazé hotá hoil. Toi te deki ehón beca beci ham gorér de dahá zar. Toi ar hotá hoitó sadde Doctor Sasa ar CRPH or maincé. Toi íbaye hoitó sadde Rohingya cámil hom abadi beggúlun táa foribó, honó kessú CRPH e goré de discussion or mazé, CRPH íbattú deki koum beggúnore atiyam approve gora foribó, recognize gora foribó, dam diya foribó, beggúlun deki cámil ó de endilla óile, ei movement ibá Generation Z asé, ar CDM hoiyaré, ehón civil disobedience movement, zennúa niki government or hotáre no maniyum, government or office ot no zaiyum, government ibáre añára no mani, hódde endilla movement ókkol soler. Ín óite, toi bade bekkúne zodi mili, zodi uggwá zodi bála gorí ham goré, kamiyab óibo de, antole military deki beci doro, military ibá loi ziton hono easy no, átalla buli íbaye endilla hodún hotá hoi giyé, important hotá ókkol, ehón movement ibár zitar babote, ehón de uggwá ehón fight soler Bormar mazé, military loi, dectiya loi, íbar mazé zitibálla CRPH or role hoddúr important hoddé yían. Toi yían ekkán añáttu yó gom laiggé ki buli hoilé ehón ar KNU ye, ehón deki KNU r uggwá dhoóñr, KNU r uggwá important maincé. Ar uggwá deki Bormar bútore to Generation Z or mela añárar fúañti cámil ói, añárar koumor ekkán important role or babote hotá hoi giyé de yían to añáttu beca beci kúci laiggé. Ar ekkán deki cúndor zamikka dahá giyé uwá. Ji, ji, ji. Ibá to tuáñrar Zoom conference or babote bekkún ói giyói. Toi arekkán giya mamela ehón Indiar inde ekkán mamela cúru óiye, ki buli hoilé añárar Rohingya manúic hodúnore asé, ítarar uore hodún bura asór óiye, ínor babote tuáñra Rohingya tonzimor leader ekzonor hásiyote hoddúr amol gorí faijjó? Toi onora dekíba aijja deki añára yíanor babote ekkán press release niyalai añára BROUK ottú. Toi añára main hotá óilde Indiare añára thongso goijjí de, Indiare añára deki demand gorí de, ehón immediately zeto joldi fare eto joldi gorí hámaka manúic Bongorát tiyag gorai fela foribó. Ar añára Indiar embassy ókkolor mazé añára press release ore di, ar Amerikar State Department or mazé añára press release di, Amerikar contact center añárattu asé, Amerikar government loi, Indiar government loi gom de hísabe tarare immediately endilla halot ekkán soler, añárar maa boin ende beci hañdi randi, ehón añárare buzar, añára koum uggwá aijja genocide, decor bútore koum uggwáre laine laine hótom gorí felai dere, koum ibá jan basaibálla neeli aijja Indiar mazé foóñiccé goi. E halotor mazé añárar koum uwar ekkán, ze ekkán hañda hañda dahá zar, yiánor mazé añárar koum uware hefazot goró, onora Amerikar government, Toi UK r government ore hoiyí, ar deki EU r mazé añárattú contact asé, ítarare hoiyí, embassy ókkolor mazé añára deki contact gorí, bekkúla zanai di de ki buli hoilé, hámaka onora zeddúr fare eddúr yiánore tiyag goró, añárar ze maa boin ókkol ehón rasta rasta hañder, ze maa boin 100, 150 or uore manúic bon goijjé, ítarare eri dibálla, yá buli no, ageyó bon goijjé de asé, tará beggúnore ehón deki ei mouka ibár mazé pressure dir, ar deki ehón UN or special rapporteur zennúa Tom Andrews hoiyáre asé, añárar loi beca beci closely ham goré, aijja tar loi añí deki duijja hotá hoi baade tare deki atteze zanai press release yián di baade. Toi UN ottú yó doromoro pressure dibar important, kiyólla ehón UN or role or mazé, Security Council or mazé India ttú member óitou mon nuwa. Yiánor mazé ekkán UN ottú role ekkán kélai faribó, UNHCR ehón dur important role kélai no fare. Toi UN or New York ottú zodi kessú théli fare, yiánor mazé cúndor óibo hísafe UN special rapporteur ottú through añára, añí deki hóbor yián tare ki laine pressure dile gom óibo hoódde yián, te hámaka yián raise goríbo hoiyé, toi tar torfóttu añára deki ehón thélar mazé así. Kiyólla buli hoilé, UN or mazé zeto Security Council member óibolla India ttú ekkán erada asé, India ei yiánor mazé hotá endilla zodi zulum ókkol zodi soler buli hoilé yián, taralla ekkán lal dak óibo, átalla buli yián, zeddúr fare eddúr, UN ottú yó théla foribó, ar deki añára Malaysia r mazé yó contact goijjí, Malaysia yó ASEAN or bútore, ar neighboring country, yián deki Rohingyar mamala yián beggúnottú hók asé, India yó gorédde yián mazé beggúnottú tiya foribó de kiyólla insán hísafe, uggúa koumore ze zulum far decór mazé, ei zulum far de yián sói no fari, jan basaibálla aiccé de zagar mazé, ei manúic inore endilla zulum gora no za, gur zulum gora inore tiya goró hoódde yián hoibálla, añí deki aidda hailla yó, incállah, bout kessú maincór loi contact goríbar erada asé. Toi añára tarare hono no forai, añára UK tákile yó, oinno zagat tákile yó, añára koum uggúa zattot, añárar koumolla ze ekkán añárattú gora fore, yiánor mazé añára muntu tiyai incállah. Age yó goijjí, ehóno gorí zair, samme yó incállah gorí zaiyum, zeddúr fare eddúr añárar koumor hefazot gán faibálla. Ji, incállah, Allah hefazot gorok. Toi ar ahéri sual óiye de ki, ehón soledde mamala ibár uore Rohingya repatriation or babote tuñí ki buzó? Ehón repatriation hoódde ibár mazé ehón military government ai baade bout maincé hoór buli military, bout maincé hoór wa military hoóde manúic loi aníbo, endilla hodún. Toi añár question óiye de age ki buli hoó, NLD government yó manúic loi aner hoiyé to. Manúic de taráttu zedin sign goijjé MOU, Bangladesh, UNHCR, UNDP, Bormar government, zeéñtte sign goijjé, edin lota tará manúic ín aníbo hoiyé ar. Toi maincóre de Bormáttu ainto mon montor aner buli hoilé ki añára zainné? Osol hotá óilde maincóre ainto mon hoóattu aró Rohingyar hók der né hoódde question yián añáráttu buzá foribó. Rohingyar hók dilé, añáráttu hári loi félaiye de hók ín dilé be añára zai faijjum, añárar wotonor mazé, añárar meçir mazé, añárar farar mazé añáráttu zai fara foribó, añárar ze gór ókkol zalai diyé, ze añárar zaga zomin loi félaiye, ín dilé be añára zaiyum de, ar añárar citizenship beggúnottu aró important, añárar citizenship yián óiye de beci important, añárar hók, decóitta hók, añárar ze hók accíl citizen, yián loi félaiye de, yián hók yián uzan diya foribó, yiáno diya foribó, añárar zaga zomino diya foribó, añárar farato zai tái fara foribó, añárar farat gór zolai diye de, inore bañdí di fara foribó. Toi ar añárare hefazotor mazé raká foribó, ín óile be añára zaiyum de. Toi átalla buli ehón Min Aung Hlaing e ze anating goijjé, anating gorí baade, te deki ek din baade ere, dui din baade falla, eggúa giyar mazé hotá hoiyé TV r mazé. Añára deki Theppa Naing ar decór mazé giyói de manúic inore ainjum hoiyar endilla uggúa wa duniyare ekkán bail diye wa. Toi mone hoiyé de beci military itará beci bail zane, pressure homaibálla, toi kucíc goitto saibó, montor, añára beci kurbani di félaiyi, añáttu hoito mone hoódde añárar Bangladecót asé de maa boinain, báiyain, añárar murubbi ókkol, Bangladecót asé de añárar murubbi ókkol, añárar báiyain boinain ókkol, beggúnore hoito mone hoódde añára beci deki, beci zulum fai, beci zulum hái baade, zulum hái baade añára decóttu ki goi di. Ar añárattu kurbani yó beci di félaiyi añára. Toi átalla añárar hók gán fully ehón hoiyé de hók ín beggún no faile añára zene zai no faijjum. Kiyólla buli hoile military ye bout kessú goitto saibó, ehón tattú pressure beci montor. Añárar hók kor, añára ze hodún añára demand loiyare añára dóri táikki. E demand ín hámaka faa foribó, faile be añárar decót añára zai faijjum de. Antoli e military government, military e anating goijjé de military r under e añára zaile aram mata añára mair háit fari, átalla yián añárattu beci huciyar ówa foribó, añárattu beci deki bafi sinti ham gora foribó. Toi Añárar meçit, añáráttu aibálla hók asé, hámaka. Añáráttu aitó mone hoór, beggúne hoi fari. Onoráttu zaitó mone hoór, añáráttu decóttu, onoráttu zaitó mone hoór de añára hoi fari. Hámaka montor, añárar hók failé be, lofalai de hók dilé be, añára zaiyum hoór de yián añáráttu beci bála óibo. Ji, beci beci cúkuriya tuáñre. Ar ziín niki añárar murubbi ókkol asé, añárar buzurg ókkol asé, añárar dustó ókkol asé, añárar kodordan ókkol asé, añárar izzotdar ókkol asé, ítara bekkún U Thung Kingor ziín niki juab diyé, iínor babote etminan óibo buli acá gorir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.